Die visdieven, dat zijn eigenlijk grondbroeders. Maar als je op de grond broedt, dan heb je of last van predatie als je in een moerasgebied bent, waar ze van oorsprong in Friesland ook veel zaten. Of bijvoorbeeld van overstroming als je in zo'n kustgebied zit. En je ziet dus, nou, misschien, waarschijnlijk is er wel een trend in dat er steeds meer visdieven daken vinden als geschikte plekken. Zie jij die andere al? Ja, pak jij die? Wij gaan straks het kuikentje uit de zak halen en dan gaan wij hem meten. We gaan bepaalde metingen doen, onder andere kop, snavel en de tarsus, dat is de poot. We gaan hem ringen, zodat als hem dan een keer wordt teruggevangen, dat we dan weten dat hij op dit dak geboren is. En dan zal hij nog even wegen op het eind. En dan kan hij weer terug en dan brengen we weer terug het dak op. Wij doen namelijk een afstudeeronderzoek. En dan met name naar het voedsel, waar ze vandaan komen, waar ze hun voedsel vandaan halen. En in dat gehele onderzoek gaat het vooral om, omdat ze willen weten waarom deze kolonie nou precies hier zit. En voedsel is een grote trigger van de visdieven om ergens te gaan broeden of niet. Veel visdieven gaan allemaal richting zuidwest. En dat is eigenlijk toch richting het Harinxmakanaal en het zuiden van Leeuwarden. En als we daar observeren, dan zien we ook grote hoeveelheden visdieven die daar hun vis vandaan halen. Het grote belang van het ringen is voor ons is om een idee te krijgen van die uitwisseling tussen kolonies. Vorig jaar hebben we één visdief teruggevangen en die is ongeveer 20 jaar geleden geringd op Griend. Hoe slim is het dat dizze fûgels no hieltyd mear op daken briedzje? Ik denk niet dat ze erop achteruit gaan dat ze hier zitten. Als ze hier zitten omdat hun oorspronkelijke gebieden achteruit gaan, dat is natuurlijk wel tragisch. Of jammer, hè? Dat hoort typisch bij die Friese moerasgebieden waar ze zaten. Ja, die gaan achteruit en daarmee ook die broedplekken voor die visdieven. Maar dan is het een zegen, denk ik, dat ze dan hier nieuwe plekken vinden om hier te kunnen broeden.